Iesu Grist, dwi'n falch bod pawb wedi cofio newid y clociau. Gen i weld pwy sy'n troi lan yn hwyr nes ymlaen yn dyby. Aroswch am baned dynnu ar ôl yr oedfa am yn ysgol Sul i bob oed ar ôl yr oedfa, dechrau am 8:40 ac yna oedfa yr hwyr eto heno am 5. Mae yna gwrthgweddi yn ôl yr arfer, grŵp fan hyn yn cwrdd neu gewch chi ymuno dros Zoom nos Fawrth am 7:45. Ac yna, does na ddim wedyn clybiau i'r plant nos Wener, achos mae'r gwyliau ysgol wedi dechrau, mae'r hanner tymor wedi bod yn byr, felly dim clybiau nos Wener, ond mae yna gyfarfod i'r aelodau. Ac y bwriad yw cael y cyfarfod yna draw yn Llanysien. Bydd e'n gyfle i chi weld lle mae'r plant yn cael eu clybiau plant ar hyn o bryd yn yr eglwys yn Llanysien. Ac yna Sul nesaf i'w fawn fel arfer. Ond yn niweddion, o'n i gyflwyno'n hunan i'r arglwydd. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am fore newydd. I ni'n diolch i ti am wythnos newydd. I ni'n diolch i ti am fywyd. Dy bod ti wedi rhoi cwsg i ni ac yna wedi rhoi bywyd i ni eto heddiw. A ni'n diolch am gyfle i ddod at ein gilydd fel dy bobl di ar ddydd cynta'r wythnos i ddathlu atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n diolch fod yna gyfle heddi i gwrdd gyda thi a dy addoli di ac i glywed yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Ac arglwydd ein gweddi ni nawr drosto ni yma heddiw, bore yma, prynhawn yma. Ein gweddi ni dros bob man lle mae dy air di yn cael ei bregethu a dy bobl di yn dod ynghyd. Arglwydd ein gweddi ni yw yn neud i bendithio dy bobl a gogoneddu dy enw mawr di dy hi. O arglwydd ein Duw, i ni'n cyflwyno'n hunan felly i ti. Ni'n gweddio hefyd dros Rodri wrth iddo fe bregethu lan yn y cymoedd ac arglwydd dy holl bobl di. Heddiw, bydd gyda ni, os sgweli di fod yn dda. Amen bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni dyn gilydd o'r llyfr ymynau. Rhif 312. 3:1-2. Oes modd i mi, bechadur gwael, gael rhan yng ngwaed fy mhrynwr hael. Ai dros o fi dioddefodd loes pan fi ef farw ar y groes. Rhyfeddol gariad tri yn ni, oedd agor dôr i gadw dyn. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu dyn gilydd.
droi eto y bore yma i'r efengyl yn ôl Marc. Ni'n nesau at y Pasg, ni'n paratoi'n hunan ar gyfer y Pasg. Yn edrych ar rai o'r hanesion yma yn efengyl Marc. Dan y thema yma o Iesu fel y brenin tlawd. Chi'n cofio Iesu yn dod ato ni fel brenin, ond nid fel un o frenhinoedd y byd. Nid y math o frenin byswn ni'n disgwyl efallai. Yn sicr nid y math o frenin oedd pobl yn disgwyl ar y pryd. Ni wedi cyrraedd nawr Marc 15 ac adnodau 1 i 41. Mae'r arglwydd Iesu fan hyn wedi cael ei swper olaf yr disgyblion, mae wedi mynd i ardd Gethsemane i weddio, mae wedi cael ei fradychu a'i arestio a'i gymryd, mae wedi bod o flaen yr Sanhedrin, y pwyllgor Iddewig, mae nhw wedi penderfynu fod e'n euog ac yn heiddi marw, ac yna ni'n darllen hyn yn adnod 1. Cyn gynted ag y daeth hi'n ddydd. Ymgynghorodd y prif offeiriaid a'r henuriaid a'r ysgrifenyddion a'r holl Sanhedrin. Yna rwy masant Iesu a mynd ag efo maith a'i drosglwyddo i Pilat. Holodd Pilat ef, ai ti yw brenin yr Iddewon? Atebodd ynta ef, ti sy'n dweud hynny. Ac roedd y prif offeiriaid yn dwy'n llawer o gyhuddiadau yn ei erbyn. Holodd Pilat ef wedyn, ond nid atebu ddim. Edrych faint o gyhuddiadau maent yn ei dwy'n yn derbyn. Ond nid atebodd Iesu ddim mwy, syndod i Pilat. Ar yr ŵyl, roedd Pilat yn arfer rhyddhau iddynt un carcharor y gofynnent amdano. Ac roedd y dyn a elwyd Barabas yn y carchar, gyda'r gwrthryfelwyr hynny oedd wedi llofruddio yn ystod y gwrthryfel. Daeth y dyrfa i fyny a dechrau gofyn i Pilat wneud yn ôl ei arfer iddynt. Atebodd Pilat oedd, a bynnwch i mi ryddhau chwi frenin yr Iddewon? Oherwydd gwyddau mae o gen figen roedd y prif offeiriaid wedi ei draddodi ef. Ond cyffrodd y prif offeiriaid y dyrfa i geisio ganddo'n hytrach ryddhau Barabas iddynt. Atebodd Pilat drachefn ac meddai wrthynt, beth yn te am na, fa hwn rydych yn ei alw'n frenin yr Iddewon. Gweithasant hwythau yn ôl, croeshoeliau ef. Meddai Pilat wrthynt, ond pa ddrwg am wnaeth ef? Gweithasant hwythau yn uwch byth, croeshoeliau ef. Chan ei fod yn awyddus i fodloni'r dyrfa, ryddhaodd Pilat Barabas iddynt. A thryddododd Iesu, ar ôl ei fflangellu, i'w groeshoelio. Aeth y milwyr ag ei fymaeth i mewn i'r cyntedd, hynny yw i'r praetoriwm, a galw ynghyd yr holl byntau. A gwisgasant ef a phorffor, a phlethu coron ddraen a'i gosod am ei ben. A dechreuant ei gyfarch, henffych well brenin yr Iddewon. Gerasant ei ben a gwialen, a phoeri arno, a phlygu higlini ac ymgrymu iddo. Ac wedi iddynt ei watwar, tynasant y porffor oddi amdano,
A'i wisgo efo ei ddillad ei hun. Yna eith at ag ef allan i'w groes hoelio. Gorfod asant un oedd yn mynd heibio ar ei ffordd o'r wlad, Seimon o Cerene, tad Alexander a Rufus, i gario ei groes ef. Deithant ag ef i'r lle a elwyr Golgotha. Hynny yw o'i gyfieithu lle penglog. Cynigiasant iddo wyn a myr ynddo, ond ni chymerodd ef. A chroes hoeliasant ef. A rhanasant ei ddillad gan fwrw coelbren arnynt i benderfynu beth a gai pob un. 9 o'r gloch y bore oedd hi pan groes hoeliasant ef. Ac yr oedd ar ysgrif y cyhyddiad yn ei erbyn yn dweud brenin yr Iddewon. A chydig ef croes hoeliasant 2 leidr, un ar y dde ac un ar y chwith iddo. Roedd y rai oedd yn mynd heibio yn ei gablu ef gan ysgwyd ei penna a dweud, ti sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn trydiau. Disgyn oddi ar y groes ac achub dy hun. Ar un modd, roedd y prif offeiriaid hefyd, ynghyd â'r ysgrifenyddion, yn ei watwar wrth ei gilydd ac yn dweud, fe achubodd eraill, ni all ei achub ei hun. Disgyned y Meseia, brenin Israel, yn awr, oddi ar y groes mwyn i ni weld a chredu. Roedd hyd yn oed y rai a groes hoeliwyd gydag ef yn ei wawdio. Pan ddaeth yn hanner dydd, bu tywyllwch dros yr holl wlad hyd 3 o'r gloch y prynhawn. Ac am 3 o'r gloch gweiddodd Iesu a llef uchel, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Hynny yw o'i gyfieithu, fy niw, pam roed wedi fy ngadael. O glywed hyn, meddai rhai o'r sawl oedd yn sefyll gerllaw, clewch, mae'n galw ar Elias. Rhedodd rhywun a llenwi sbwng a gwyn sir a'i ddodi ar flaen gwialen a'i gynnig iddo i'w yfed. Gadewch ni weld, meddai, a ddaw Elias yw dynnu y fi lawr. Ond rhoes Iesu lef uchel a bu farw. A'r rhwygwyd llen y deml yn ddwy, o'r pen i'r gwaelod. Pan welodd y canwriad oedd yn sefyll gyferbyn ag ef, mae gyda gwaedd felly bu farw, dwedodd yn wir, mab Duw oedd y dyn hwn. Roedd gwragedd hefyd yn edrych o hirbell. Yn ei plith roedd Mair Magdalen, a Mair mam Iago fychan a Joses a Salome. Gwragedd a fu'n ei ganlyn ac yn gweini arno pan oedd yng Galilea, a llawer o ragedd eraill oedd wedi dod i fyny gydag ef i Jerusalem. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Yn ni ganu dyn gilydd nesaf. Yn ni ganu rhif 109 yn y llyfr yma yna. 109. Fy meiau trymion, lioedd maith a weiddodd tu arnen, a dyna pam roedd rhaid i'm Duw ddiodde ar y pren. Hwy a thrydychodd annwyl oen, hwy oedd y goron ddraen, hwy oedd y fflangell greulon gref, hwy oedd yr hoelion mang. Fy meiau oedd y weilffon, drwannau yslys byr, daeth
ffrwd o dan ei fron o waed a dyfroedd clir. Ac yma, nhw'n ni sefyll i ganu. Lois yn mynd i siarad efo'r plant. Iawn, dwi eisiau rhannu stori efo chi i ddechrau. Stori efo Toby a Dai. O'n i'n trio cael enwog ddim yn y capel. Dyma Toby a Dai. A gesiwch be, o Toby yn hogyn drwg iawn. Morris, dwi'n meddwl, rhaid i just roed just forward. Yeah? Ydy'n ddrwg? Dwi'n methu gweld, so dwi'n cymryd roedd o'n ddrwg. Oedd o yn gwylltio yn ofnadwy, oedd o'n bwlio pobl, oedd o'n dwyn, oedd o'n hogyn really, really drwg. A dyma'r bobl nesaf yn mynd at y barnwr a deud mae'r boi ma'n really drwg. Dwi wedi cael fy mrifo, mae arian fi gyd i mynd, fatha, dyn ni angen neud rhywbeth amdano, mae angen cosbi fo a dangos fod pethau drwg yma ddim yn iawn ac yw ddim yn cael get away efo fo a mae angen i farnu, mae angen deud y drefn wrtho fo. So, dyma'r barnwr yn deud, Dai, dwi yn dy gyhuddo chdi o fod yn euog o bob dim drwg sydd wedi digwydd yn y pentre yma. Ond dim Dai nath wneud y pethau drwg. Toby nath wneud y pethau drwg. So Toby, oedd y barnwr wedi cyhuddo'r person wrong, oedd Dai yn hollol ddieio. Oedd o'n wneud dim byd yn wrong. Oedd o'n actually really da, achos doctor oedd o. Oedd o'n wneud lot o bethau da. Yeah? So wedyn, yn y nesaf, sut ydych chi'n meddwl, a dwi mwyn i chi helpu chi a
dad. Mae gen i dy dad. So, sut ydych chi'n meddwl fod Toby yn teimlo? Elsie? Ydy Toby yn drist? Ond oedd o ddim wedi cael ei gosbi, oedd y barnwr wedi dweud na 2 oedd o fod i cael y cosb. So, oedd Toby fatha, dwi wedi cael get away, dyn nhw'n gwybod na fi nath wneud o. Ie? Na i cofio rhaid y da ti, achos dwi'n meddwl gallai checio fo mor bell yna. Sut ydych chi'n meddwl 2 yn teimlo? Emyr? Trist, ie. Achos oedd o ddim wedi gwneud dim byd yn anghywir o gwbl, ond oedd y barnwr wedi cyhuddo 2. So Toby yn cael mynd yn rhydd, ac oedd 2 yn cael gorfod mynd i'r carchar. Ond dyma 2 yn deud wrth Toby, dwi'n gwybod na ti nath dweud y pethau drwg yma. Dwi'n gwybod na chdi nath dwyn a bwlio pobl a bod yn really horrible. Ond, achos dwi'n caru ti, dwi'n mynd i gymryd y cosb. Dwi'n mynd i fynd i'r carchar, dwi'n mynd i fynd i gorfod cael fy nghosbi, bod fi ddim wedi gwneud dim byd yn wrong, mwyn i chdi fod yn rhydd, mwyn i chdi fod yn iawn. So, 2 yn dangos cariad mawr iawn. Dwi'n cofio pan o'n i'n plentyn, nath o chwaer fi'n bod yn really drwg. A oedd dad yn mynd i cosbi Lydia, am fod yn drwg. A dyma fi yn dweud, trigaredd, dad, trigaredd. Trigaredd ydy fatha bech o dros rwy'n, fatha caru nhw heb iddyn nhw gorfod really heiddi fo. A dyma dad yn dweud, wel, wyt ti'n mynd i gymryd cosb Lydia? Mae Lydia'n cymryd yr rhydd, ond wyt ti'n fodlon cymryd y gosb? A sy'n dweud, yndw, na i cymryd y gosb. A nath dad rhoi slap i fi, rhoi cosb i fi. A nes i ddeud wrth Lydia, Lydia, dwi byth yn mynd i cymryd cosb ti. Ti'n heiddi fo. Dwi ddim yn mynd i ddweud. Mae Lydia angen hyn. Ond dyma 2 ddim. So dyma be nath Iesu wneud ar y Pasg. So dyma Iesu yn cymryd ein pechoda ni i ffwrdd. So, oedd Iesu ddim wedi gwneud dim byd yn anghywir, fel 2, ddim wedi gwneud dim byd yn anghywir. Ond oedd o eisiau dangos, oedd Iesu'n caru ni gymaint, mae eisiau cymryd i gyd y pethau drwg ydy wneud yn cosb ni i ffwrdd, fel oedd o'n ni'n cael bod yn rhydd, a fod Iesu yn fodlon cymryd y cosb. A mae hwnna'n dangos lot fawr o gariad, achos mae'n anodd iawn cael cosb neu rhywbeth afiach yn digwydd a fel chi ddim yn disyrfio fo. So wedyn, nath Iesu gyntaf mynd i'r llys barn. Dyma mynd i'r llys barn, a dyma nhw'n gyd yn dweud, wyt ti'n neud, ti wedi gwneud pethau drwg, a dweud celwydd amdano Iesu. Oedd Iesu ddim wedi gwneud dim byd, ond oedd yn gwybod dwi eisiau cymryd cosb ni, i'r cosb Cristnogion arno fo'i hun. So nath o ddim deud yn byd. Nath o dweud, dwi ydy pwy ydw i. Wedyn, nath o cael ei chwipio, oedd yn cosb horrendous cael ei chwipio, mae'n afiach. Ond eto nath o ddim rhoi fyny, as oedd yn caru pobl sy'n yn caru Iesu, yn Cristnogion. Nath o ddim dweud, dwi'n rhoi fyny, awch, mae'n ymbrifo gormod, fel nes i'n neud efo Lydia. Actually, na, nath o'n cario ymlaen, wedyn nath o'n cael ei wawdio gan y soldiers, nath y soldiers wneud spot ohono fo, a bod yn really horrible efo fo, ond na, nath o'n cario ymlaen, achos oedd o'n mynd i caru ni ac oedd o'n cymryd y cosb ohona ni. Yna dyma, nath o'n fynd efo'r groes, a nath pobl ar y stryd ddechrau poeri yna fo, yn dweud, ti'n heiddi marw, da ni'n mynd licio chdi. Nath Iesu rhoi fyny? Na, nath o dweud, dwi'n caru bobl a dwi eisiau cymryd i cosb nhw. Yna, dyma fo'n cael ei groeshoelio. So mae hynna'n meddwl nath o'n rhoi croes a rhoi hoelion a yn ei ddwylo fo a gadael ei hongian ar dan y groes. A nath o rhoi fyny?
Naddo. Oedd o'n dal yn caru ac eisiau cymryd i'n cosb ni i ffwrdd. Ac ar hyn oedd ar y groes, nath bobl dechrau wneud pethau fel, ti ar y groes, ti'n mynd i dod i lawr. Hyn oedd nath o'n wneud hwyl ar ben efo ar y groes. Ond nath Iesu rhoi fyny? Na, nath o aros ar y groes. A dweud, dwi'n caru pobl fi, dwi'n eisiau cymryd i gos. Wedyn, nath o fynd ar y groes, a hyn oedd yma'r lleidr, so nath un person ochr arall iddo fo, un person ochr arall, nath un o'n nhw dweud, actually, Iesu Grist, gyda ti achub fi, ond nath y llall mynd, os ti'n dweud na Iesu ti a ti'n Duw, can ti'n mynd off y groes, please, a helpu fi. Hyn oedd y bobl o gwmpas o yn gwneud sport ar ei ben efo, lladron eraill. Ond na, nath Iesu Grist ddim, bysa Iesu Grist yn gallu dod o'r groes. Bysa Iesu Grist yn gallu dod a ymwilion a cael gwared o pawb, ond nath o ddim. Wedyn, gwnaeth ddigwydd? Nath o ddeud, fatha, dwi'n neud hyn ar gyfer chi, dwi'n eich caru chi, a dwi'n cario ymlaen ar y groes, a wedyn, os dwi'n cario ymlaen, dyma'n tywyllwch yn dod. A dyma lle oedd cosb mwy a mae lot gwaith na mynd i'r carchar. Nath Iesu cymryd uffen i ni. Nath Iesu cymryd barn Duw, cosb iawn i am pethau drwg da ni'n gwneud arno fo'i hun. A dyna pam nath y ddeud yn hollol dywyll am tua 3 awr. A wedyn mae Iesu'n dweud, pam ti wedi gadael fi Duw? Achos dyna be ydy'r cosb mwyaf, o cariad Duw yn mynd o hwnna ni, o'i ffwrdd yna ni. Wedyn, dyfo fo marw. Yn cymryd y gosb, os dwi'n cael ymlaen. Wrth iddo farw, mae hwn yn bit really trist o'r stori. Wrth iddo farw, dyma lleng, dyma cyrta masif y deml yn rhwygo o'r top i'r gwylod. Ac oedd hwnna yn dangos i ni, mae Iesu marw yn dangos bod ni yn gallu bod at Duw. Bod yr cyrta yna sy'n rhwng Duw a'i bobl wedi cael ei rhigo. So mae hynna'n meddwl bod Iesu go iawn wedi cymryd y gosb. Mae cosb hyd y pechod y pethau afiach da ni'n gwneud ar Iesu Grist, a mae o wedi gallu cymryd o. Wedyn, ar ôl y lleng, dyma nhw'n cymryd corff Iesu Grist lawr y groes, a wedyn mynd â fo, mynd â fo i... So, yn y adeg yna, oedd beddiau nhw fatha ogof. So, dyma nhw'n cario fo lawr i'r ogof, a wedyn y sleid arall, dyma nhw yn mynd â fo'r ogof, a wedyn cael carreg mawr wrth yr ogof, achos oedd yn ddechrau ogla, achos corff mawr oedd ddim yn ogla nes. So, dyma nhw'n cael o. Dwi rili eisiau deud diwedd y stori chi, ond dwi'n cael. Achos mae diwedd y stori yn really gwych, a mae hwnna'n mynd i ddigwydd nes ymlaen yn y Pasg. So dwi'n mynd i gadael rhywun arall deud y stori, diwedd y stori, sydd yn ffantastig. So ar hyn o bryd, da ni jyst yn edrych bod Iesu wedi marw a cymryd i'n cosb ni. Mwyn cael mwy o dydas, neu losin, mae gen i dipyn o pacedu. So, os da chi'n gallu dod ata fi ar ddiwedd y gwasanaeth, a unai rhannu un peth da chi wedi dysgu o pan mae Emyr yn siarad o'r gwasanaeth, neu gallu neud llun o be nath ddigwydd i Iesu yn ystod y Pasg. Gewch chi y das. Iawn? Diolch yn galon. Gretzi loes. Ond ni weddïodd yn gilydd, ni droi at Duw mewn gweddi. Arglwydd Duw i ni yn diolch i ti. Bod ni wedi cael yn atgoffa nawr wrth ddarllen dy air di. Ac wrth i loes siarad efo'r plant am y ffordd nath yr arglwydd Iesu Grist fynd i'r groes o'i wirfodd. Ni'n diolch fod wedi dewis hynny.
Diolch bod yr un di-eog yn barod i gael ei gyhuddo a'i gondemnio, a'i gosbi a'i ladd dros rai fel ni. A dad, ni'n gwybod y gallai fe ar unrhyw bwynt fod wedi stopio, wedi dweud na. Arglwydd gallai fe wedi rhedeg i ffwrdd. Gallai fe fod wedi galw ar byddin o angylion i ddod i'w achub e. Gallai fe fod wedi cymryd ei hun oddi ar y groes. Ond nath e ddim. Ni'n diolch bod wedi bod yn ffyddlon ac yn ifydd i'r diwedd. Diolch bod wedi cadw ei olwg ar y wobr a'r gogoniant oedd o'i flaen e. Diolch bod wedi ystyried fod e werth mynd trwy'r pethau hynny mwyn achub rai fel ni. Diolch am y cariad yna. Cariad anfeidrol yna. Arglwydd, ni'n gwybod mai fel ni wedi canu ein beie ni. Naeth anfon yr arglwydd Iesu i'r groes, nid damwain oedd y groes, nid tragedy mewn un ffordd, ond yn heiddiant ni yn cael ei roi ar yr arglwydd Iesu Grist. Da, ni'n rhyfeddu ar hyn, ac unwaith eto yn gweddi ni nawr bore yma ac yn ystod y dydd heddiw ac wrth i ni ddod at y Pasg, arglwydd wneud i atgoffa ni o'r pethau hyn. Dod â nhw'n ffres i ni. Ni'n meddwl amdano nhw'n gyson arglwydd, achos dyma'r newyddion gorau erioed. A dad, o'n i yn gallu cymryd y pethau yma yn ganiataol a falle ddim yn cael ein taro fel y dylswn ni. Dad, pe bai ni wir yn gweld maint y gariad, pe bai ni wir yn gweld cymaint nath Cristi oedd e drosto ni, pe bai ni wir yn gweld yr hyn nath e gyflawni ar y groes yr bywyd newydd mae di ennill i ni nawr trwy ei atgyfodiad arglwydd. Mor wahanol byddai ein bywydau ni. Dad, ni'n gofyn ar felly arna ti i siarad â ni trwy ysbryd glawn di. I ddod â ni i weld ac i ryfeddu ac i blygu o flaen y brenin Iesu. Dad, ni'n diolch fod yn frenin da, yn frenin llawn cariad, yn frenin doeth. Diolch fod yn ein adnabod ni ac yn gwybod ein sefyllfa ni. Dad, ni'n gwybod bod yna llawer o sefyllfaoedd ddigon anodd yn ein plith ni ar hyn o bryd. Arglwydd, diolch fod yna obaith a chysur a bywyd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, wrth i ni ddod at ddiwedd hanner tymor arall ni'n gweddio neu di roi nerth i'r plant ac i'r athrawon arglwydd ac i bob un ohonon ni yn ein gwaith a'n cyfrifoldebau ni. Arglwydd, helpa ni iddo fo barhau. Ni'n gweddio, byddwn ni yn cael cyfle i orffwys falle dros y Pasg. Gweddio y bydd gwyliau'r eglwys yn bendith ac yn anogaeth i ni. Yn dod ni'n agosach at ein gilydd, Dad. Ni'n gweddio wrth i ni groesawu Gwydion a Catrin ôl i'n plith ni. Bydda hynny hefyd yn hwb. A Dad, y bydda ti yn defnyddio ni fel eglwys. Dad, dyna'n gweddi ni unwaith eto. Yw arna ti
i weithio yno ni a trwy ni fel eglwys gogoniant i ddenw di. Da, ni'n dod at y ti ac arglwydd i ni'n wan. Ni'n gyffesu bod ni yn methu gwneud dim hebddo ti. Ond arglwydd, ni'n gwybod yr groes yw y symbol mwyaf o wendid ac eto trwy'r groes nes di'n hachub ni. A diolch felly dod ti yn abl i droi yn gwendid ni. Yn fodd i ddangos dy nerth di. O arglwydd, bydd gyda ni nawr felly. Derbyn ni'n ddiolchgar yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni ganu o'r atodiad nesaf i 19. Fod i ogoniant cyflawn gyda'r dad cyn bod y byd, oedd yn heiddi uwch dychymyg mawl angylion nef i gyd. Roedd gogoniant mwy ryfeddol pan ddibrisais ti dy hun. Dyw mewn cnawd yn mynd i gwisgo tywel gwasanaethwr dyn, ac yna y trydydd pennill yn help mawr i ni bore yma. Yn dy noeth ni, gorff ac enaid, yng nghanol sbwriel byd a thre, ti fenthycaist groes ein heiddiant, rhoi coron yn ei lle. Ildiaist dan awdurdod angau mwyn tynnu ei golyn llym, a benthyg tywyllwch bydd dros drydiau, gwacau dros byth ei rym. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu. Amen.
Sonia sy'n gynharach unwaith eto. Be ni'n edrych arno bore yma mewn gwirionedd yw Iesu y brenin tlawd. Fe yw y brenin y bydysawd, fe yw Duw y mab wedi dod yn y cnawd, wedi dod i'n plithni. Fe yw yr Meseia. Roedd Duw wedi anfon trwy'r Hen Testament byddai'n dod i achub ei bobl. Mae'n frenin, ond, fel ni wedi gweld, mae'n frenin tlawd. Byddaeth yw bobl ei hun ac oedd bobl ei hun ddim yn ei adnabod nath nhw ei wrthod e. Oedd e ddim yr hyn oedd pobl yn ei ddisgwyl o gwbl. Glywon ni yn dod amdano fe'n dod i Jerusalem, yn dod i'w brif ddinas, a sut mae'n dod? Ydy e'n dod ar geffyl, neu ar eliffant, neu hyd yn oed ar gamel? Wel na, mae'n dod ar asyn. Mae'n dod fel brenin addfwy, gostyngedig, brenin sy'n gallu cydymdeimlo gyda'i bobl yn ei gwendid a'i hangen, y brenin sydd yn galw i bobl i ddod ato fe a sydd ddim yn edrych lawr i drwy'n arnyn nhw a'i gwrthod nhw, ond yn ei croeshawu nhw. Yna glywon ni amdano fe, y brenin sy'n benthyg stafell. Hynny yw, mae eisiau swper, eisiau gwledd gyda'i ddisgyblion, ond mwyn gwneud hynny, oedd e'n gorfod benthyg y stafell a gofyn iddyn nhw ddarparu'r bwyd. Ac wrth wneud hynny'n dangos i ni, dyw dilyn Iesu ddim yn mynd i fod yn rwydd. Dyw ddim yn addo bywyd rwydd i ni, ond mae e'n rhoi ei hun i ni. Mae'n rhoi bywyd i ni. Unwaith eto, bore yma, ni'n gweld Iesu'n cael ei gyflwyno i ni fel brenin. A falle wnaethoch chi weld hynny wrth i fi ddarllen. Falle'n fwy clir nag unrhyw le arall. Yr hyn sy'n cael ei bwysleisio yw, mae fe yw y brenin. Na ddim darllen yr darlleniad i gyd eto, ond drychwch ar adnod 2. Mae Pilate yn dweud, ai ti yw brenin yr Iddewon. Adnod 9, Pilate eto'n dweud wrth yr Iddewon, a fynwch i mi ryddhau i chwi frenin yr Iddewon. Adnod 12, Pilate yn dweud, beth yn tewnaf a hwn rydych yn ei alw yn frenin yr Iddewon. Adnod 18, y milwyr yn ei gyfarch, henffych well frenin yr Iddewon. Mae Iesu ar y groes, mae yna arysgrif uwch ei benne, brenin yr Iddewon. Adnod 32, mae'r arweinwyr, y Phariseied, yr ysgrifenyddion, y prif offeiriad, maen nhw'n ei watwar disgyned y Meseia. Brenin Israel yn awr oddi ar y groes, mwyn i ni weld a chredu. Hynny yw, mae fwy na lai pawb yn galw e'n frenin. Maen nhw'n gwneud e mewn sport, yn ei wawdio fe, ond dro ar ôl tro o un ceg neu y llall, mae'r geiriau'n dod. Fe yw y brenin, brenin yr Iddewon, y Meseia, brenin Israel. Ac eto, dyw e ddim y math o frenin bys ni'n disgwyl. Mae'r brenin yma yn gwisgo coron nid o aur ac o diamantiau a perlau, ond coron o ddraen. Mae'r brenin yma yn cael ei ddyrchafu, ond nid i orsedd, ond i groes. A felly, y bore yma, unwaith eto, ni'n gweld yr arglwydd Iesu Grist, y brenin tlawd, yn benthyg rhywbeth. A'r hyn mae'n benthyg, fel ni wedi canu, yw croes. Yn benthyg croes. Felly ddechrau, gynnwch ni feddwl am y groes. Beth yw croes?
Wel, wrth gwrs, bydd lot o'ch chi'n gwybod oedd y groes yn ddyfais Rufeinig mwyn dienyddio bobl, mwyn lladd bobl. So oedd y Rufeiniad yn gweld croes. Wel, i'r Rufeiniad, mewn un ystyr, oedd y pwyslais ar statws. Hynny yw, pwynt y groes oedd nid jyst i ladd, oedd e'n gwneud hynny'n reit effeithiol, ond pwynt y groes oedd i cywilyddio person, i ddiraddio ac amharchu person. Nid yn unig i lladd nhw, a nid yn unig i achosi poen, ond i achosi cywilydd. Dangos y person yna ger bron y bryd a'i gwawdio nhw. Ni wedi cael blas bach yn do o beth fydd yn digwydd. Chwipio. Nes bod yr cefn yn waed ac yn rwygiadau i gyd. Curo. Poeri. Gwatwar. Regi. Tynnu dillad a gorfodu'r person i gerdded yn noeth trwy'r strydoedd yn cario eu croes eu hunan os o'n nhw'n gallu. Yna'n cael yr hoelion yma i taro trwy'r garddwn, trwy'r pigyrnau. Ni wedi clywed am y gres a'r syched ac yna'r tagu'r suffocation araf yna. Hynny oedd e'n beth ofnadwy, oedd e'n beth erchyll, ac yn fwy na dim i'r Rufeiniad oedd y groes yn farwolaeth ar gyfer caethweision. Oedd e'n farwolaeth ar gyfer gwehelion cymdeithas, yr isaf yn y cymdeithas, the scum of the earth. Siwr bod lot o'n chi'n gwybod, oedd dim hawl i groeshoelio dinesydd Rufeinig. Ac a gweud y gwir, oedd y mwyafrif o Rufeiniaid yn arbennig pobl parchus, bydden nhw ddim hyd yn oed eisiau siarad am neu dweud y gair. Oedd e ddim yn rhywbeth neis i godi in polite society. Mewn ffordd, gallwn ni ddweud, i'r Rufeiniad, cael y croeshoelio oedd y gwrthwyneb i be byddwch chi'n disgwyl o frenin, yn dyfa? Lle ni'n meddwl am frenin fel un sydd yn llawn gogoniant ac yn llawn nerth ac a llawer o gyfoeth. Oedd croes yn golygu cywilydd ac oedd e'n golygu gwendid ac oedd e'n golygu dioddefaint. Ond yna, wrth gwrs, i'r Iddewon, oedd pethau hyd yn oed yn waith. Achos eto, mae'n siŵr bydd llawer ohono ni'n gwybod ac yn cofio, i'r Iddewon oedd y groes efo dimensiwn ysbrydol hefyd, nid jyst rhywbeth corfforol, nid jyst rhywbeth o ran eich statws cymdeithasol, ond rhywbeth ysbrydol. Mae'r Hen Testament yn dweud wrthon ni, mae melltygedig yw pob un sydd yn hongian ar groesbren. Hynny yw'r syniad fyna yw, os oedd Duw, y Duw cyfiawn, y Duw sanctaidd, os oedd wedi caniatáu i chi i fynd trwy hynny, i farw yn y ffordd erchyll, cyhoeddus, cywilyddus, yna, mae'n rhaid bod chi'n eog. Mae'n rhaid bod chi yr pechadur blaenaf ac yn heiddi yr hyn sy'n digwydd i chi. Mewn ffordd i'r Iddewon, oedd y groes y gwrthwyneb i be byddwch chi'n disgwyl gan y Meseia. Y brenin o'n nhw yn aros amdano fe.
O'n nhw'n disgwyl rhywun oedd yn mynd i ddod ac yn mynd i lwyddo dan ddendith Duw, ond be mae'r groes yn dangos i chi yw rhywun sydd yn methu a dan felltith Duw. A bydd ni gweud sawl gwaith. Yn barod, fi'n siŵr bod lot ohonoch chi'n gyfarwydd ar pethau hyn. Fi'n siŵr bod chi'n cofio, fi'n siŵr bod chi'n gwybod, a i'r mwyafrif ohono chi siŵr bod yn. Ni'n meddwl am y groes yn wythnosol. Ni'n meddwl am y groes yn ddyddiol. Ni'n dod at y testunau yma yn gyson. Ac y gwir yw, mae'n anodd iawn i ni wir i werthfawrogi'r y pethau hyn. A ni wedi cael ein desensitiser. Mae'r pethau yma yn bethau, ni wedi darllen llawer amdanyn nhw, ond falle bod nhw tu hwnt i'n profiad ni, a mae'n anodd i ni ddychmygu sŵd fydd y pobl wedi gweld y pethau hyn. Oedd y groes yn scandalos. Oedd e'n ofnadwy, oedd e'n erchyll. Os o'ch chi yn cael eich croeshoelio yn llyged y byd, o'ch chi yn ddim, ac yn llyged yr Iddewon, o'ch chi dan gondemniad a barn Duw. Dyna'r groes. A wrth gwrs, mae hynny'n codi cwestiwn, ond ydy. Cwestiwn mawr, cwestiwn pwysig. Os mae dyna yw'r groes, sut gallai Iesu bod wedi marw ar groes? Dyw e ddim yn gwneud sens. Os mae fe yw brenin pob peth, os mae fe yw Duw yma, yr un mae pob peth wedi ei greu trwyddo fe ac ei fwyn e. Os mae fe yw yr un sydd yn adlewyrchiad o ogoniant y tad, os mae fe yw yr un holl alluog a sanctaidd, os mae fe yw'r un gwbl di-bechod sydd ddim yn heiddi marw o gwbl heb sôn am farw ar groes, sut mae hyn yn digwydd? Sut gall hyn fod? Yr ateb wrth gwrs yw mae nid ei groes e oedd e. I hyn ddigwydd, roedd rhaid iddo fe fenthyg croes. Mae benthyg am bwy te? Wel, yn y lle cyntaf, wrth gwrs, mae'n benthyg gan ddyn o'r enw Barabas. Ni'n clywed amdano fe'n adnod 7. Roedd dyn a elwyd Barabas yn y carchar gyda'r gwrthryfelwyr hynny oedd wedi llofruddio yn ystod y gwrthryfel. Ni ddim yn clywed lot amdano fe, ni ddim yn clywed am ei hanes e, am ei fywyd e, am ei deiliau. Ni ddim yn clywed sut nath e gyrraedd y pwynt yma, ond ni yn clywed rai pethau pwysig amdano fe. Mae wedi bod yn wrthryfelwr, mae wedi llofruddio a lladd. Ni'n clywed mewn arall bod e yn leidr. Oedd e yn y carchar. Oedd e ar fin talu'r pris am y ffordd roedd e wedi byw. Roedd e ar fin derbyn yr hyn roedd e yn ei heiddi a'i osod i hongian ar groes. Dyna croes pwy oedd yr arglwydd Iesu'n hongian arno, nag o fe? Ond yna mae rhywbeth yn newydd yn does. Yn sydyn iawn, mae eisiau ni ddychmygu hyn am funud, mae y gell
tywyll, a falle mae jyst rhyw twll yn y ddear efo cawell dros y top o fe, ni ddim yn gwybod, ond mae'r gell dywyll yna yn sydyn yn cael ei hagor. Mae goleuni yn llifo i fewn, ac mae Barabbas yn cael ei osod yn rhydd. Hollol annisgwyl. Bydde Barabbas wedi cael sioc i fywyd. Eto, fi eisiau chi ddychmygu, a dychmygu ydyn ni fan hyn, okay? Ni ddim yn gwybod unrhyw beth fan hyn am Barabbas a'i deulu, ond jyst dychmygwch nawr. Rieni Barabbas. Maen nhw yn ei tîm. Nesta lawr a so bod y fam yn wylo. Mae'n crio wrth feddwl am beth sy'n digwydd y diwrnod hwnnw. Mae'n crio wrth feddwl am ei mab nhw, a'r mes mae wedi wneud o'i fywyd, a'r pethau drwg mae wedi wneud, ac yn wylo wrth feddwl bod yn mynd i gael ei ladd yn y ffordd erchill yna, achos pwy bydde'n dymuno gweld i plentyn nhw yn dioddef fel yna. Ac yna mae yna cnoc ar y drws. Pwy yw hwnna? Mae'r drws yn agor, a mae rhywun yn dod i fewn, a pwy sydd yna? Wel, Barabbas sydd yna. A maen nhw'n gofyn iddo fe, be ti'n neud yma? Swn i ti yma? Be sy'n ei digwydd? A'r unig ateb mae Barabbas gallu rhoi mewn ffordd yw hyn, mae rhywun wedi cymryd fy lle. Fi fan hyn, achos bod rhywun arall wedi mynd i'r groes. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn benthyg croes Barabbas. Clywed yn adnod 15, chan ei fod yn awyddus i fodloni'r dyrfa, ryddhaodd Pilat Barabbas iddynt, a thraddododd Iesu ar ôl ei fflangelli i'w groeshoelio. Mae'r eog yn cael mynd yn rhydd, mae'r di-eog yn cael ei gosbi. Ond chi'n gweld yn hynny o beth, mae Barabbas yn rhoi esiampl neu darlun hyfryd i ni o yr union beth mae pob Cristion yn ei brofi. Wel, mewn ffordd, ni yw Barabbas, ydyn fe. Ystyr enw Barabbas yw mab ei dad. A dyna sy'n wir amdano ni. Ni'n blant i'n tad ni, ni'n blant i'n tad adda. Mae yn syrthio. Adda ac Efo yn cael eu temtio, maen nhw'n pechu, maen nhw'n gwrthryfela yn erbyn Duw, maen nhw yn lladd y ddynolryw. Ac i ni yn eog, ger bron Duw. I ni yn gaeth, ni mewn cell ein pechod ni. Ni ddim yn gallu dianc, ni ddim yn gallu rhyddhau yn hunan. Ni'n sefyll wedi'n condemnio, a ni jyst yn aros ar gyfer yr hyn sydd i ddod. Ni'n aros i wynebu barn Duw, melltith Duw, cosb Duw. Yr hyn i ni'n ei heiddi yw yr hyn mae'r groes yn symbol ohoni, sef cael ein collfarnu a gwynebu barn Duw. Ond yna, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod. A mae'n ein gosod ni'n rhydd. Mae'n agor drws ein cell ni. Gosod ni'n rhydd o'n pechod, o awdurdod a nerth pechod, ac yn gosod ni'n rhydd o ganlyniadau pechod. Mae'r arglwydd Iesu yn ein gosod ni'n rhydd ac yn gwneud hynny trwy benthyg ein croes ni. Trwy gymryd ein lle ni. Trwy ddioddau a marw ein mwyn ni. Ni wedi canu am hyn yn barod yn dod. Hynny yw, dwi ddim yn or-ddweud mai ein beiau ni, ein pechod ni,
ni, ein methiant ni, oedd yr goron ddraen, ac oedd yr weiwffon oedd cael ei roi yn ei yslys ac oedd yr hoelion yn ei ddwylo ac yn ei draed. Ie, ein beia ni nath ei yrru i'r groes. Pan mae'n eiron i mawr yn does. Pan mae'r bobl yn ei watwar arno 30, maen nhw'n dweud, disgyn oddi ar y groes ac achub dy hun. Na, ni'n clywed fe achub oedd eraill ni all ei achub ei hun, disgyned y Meseia, brenin Israel nawr oddi ar y groes mwyn i ni weld a chredu. Ond chwbod y pwynt yw mae ar y groes fel brenin mwyn ein hachub ni. Mae'n dewis peidio achub ei hun mwyn achub ei bobl. Mae'n galw allan fy nyw, pam rwyt wedi fy ngadael. Mae'n profi ar y groes, uffern wrth i'r tad osod holl baich a chosb ein pechod ni arno fe. Ac yna mae'n marw. Mae'n galw allan. Llen yn rhwygo o'r pen i'r gwaelod yn dangos fod y gwaith wedi orffen a mae'r ffordd i ddod at Dduw yn awr yn agor i chi a fi. Wel, yn aml iawn, pan chi'n benthyg rhywun i rhywbeth, chi'n gobeithio cael yn ôl. Dyna wastad yn digwydd ydy e. Yn siŵr bod yna lyfrau ar yn silff i sy'n wir fod ar silff rhywun arall a vice versa. Mae'r arglwydd Iesu yn wahanol, achos mae'n benthyg ein croes ni, ond dim bwriad rhoi yn ôl. Mae'n cymryd a gweud y gwir. Ac yn dioddau unwaith ac am byth. Does na ddim fwy i'w wneud. Does na ddim fwy o gosb yn disgwyl amdano ni. Does na ddim pris pellach i'w dalu. Mae'r cwbl wedi wneud, ac os ni'n rhoi ein ffydd ni ynddo fe y bore. Os ni'n edrybarhau ac yn troi o'n pechod ac yn glynu wrth yr arglwydd Iesu a'i groes fel ein unig obaith am faddeuant a bywyd, dyna fe, end of story. Does na ddim condemniad, does na ddim cosb, does na ddim byd mwy i'w wneud. Mae wedi gwneud y cwbl. Mae'r arglwydd Iesu yn dioddau, mae'r arglwydd Iesu yn marw. Wythnos nesaf, nhw'n ni glywed beth sy'n digwydd nesaf. Ond Lois, eisiau cael y rhan o'r stori, na i roi'r spoiler, nid dyma ddiwedd y stori, efe. Diwedd stori yn pechod ni. Diwedd stori ein barn ni. Diwedd stori ein cosb ni. Diwedd stori ein heogrwydd a'n cywilydd ni ger bron Duw, ond ddim diwedd ein stori ni, achos nawr mae yna fywyd i'w gael trwy y Crist atgyfodedig. Dwi eisiau gorffen bore yma, yr un ffordd wedi gorffen y pythefnos diwetha. Pam byddech chi'n gwrthod y brenin yma? Mae brenin da fod i warchod ei bobl, fod i amddiffyn ei bobl o'r gelir. Pa frenin chi'n gallu meddwl amdano bydd yn fodlon gwneud hyn mwyn eich gwarchod chi a chachub chi? Pa frenin arall bydd yn fodlon roi popeth fel hyn a gwynebu y farwolaeth yma eich mwyn chi? Sut gallwch chi wrthod e? Pam yn y byd byddwch chi ddim eisiau fod yn un o bobl y brenin yma? Diolch iddo. Amen. Amen. O'n i'n mynd i ganu
eto. I gorffen efo hon o bythefnos diwetha fyd, rhif 37 yng Nghrymawr 1. O'r nef, daeth fab dinam. I'r byd yn dlawd hefeddi dim I weini'n fwyn ar y gwan. Ei fywyd roes I ni gael byw. Hwn yw ein Duw, y brenin tlawd. Fe'n geil oll yw ddilyn ef, I fyw bob dydd fel penanreg wew o'i law. Fe rodd yn fawl i'r brenin tlawd. Na ni sefyll I ganu dy gilydd. Yeah.
hanfodol fod llawer o'r pethau ni wedi darllen a chanu a chlywed bore yma yn bethau ni wedi clywed o'r blaen. A bethau ni'n o'r gyfarwydd â nhw. A dad, ni am ddiolch i ti am y groes, croes ein heiddiant ni. Groes nath yr arglwydd Iesu ddewis i gymryd iddo fe ei hun. Diolch am hyn, ni'n gofyn nawr bore yma nes i roi ffydd i bob un ohono ni i gredu'r pethau hyn. Diolch am y brenin Iesu. Helpa ni nawr i'w ddilyn ni ac i fyw ein bywydau ni ei fwy ni. Dad, erbyn ni nawr a bydd gyda ni yn enw'r arglwydd Iesu Grist.